Reza, manusia terlucu. Okok ka okok je ka disok. Sakik lo kuang deh. Mau bali aia, Dek? Dede, si anak baik. Dek pitih. Hah? Pitih? Ah, ndak ado pitih den doh. Gaya so iyo lo tupai. Ah, tu baa solusi? Solusi ndak polusi doh, tupai. Hah? Padusi? Oh no! Solusi. Kama iduang ndak mandanga mato ang doh. Talingo den buto urang padang iduang den sakik ah. Ndak nyambuang doh, patuiklah panjang gambuangnyo. Weh! Bojes, si pengembala kambing. Hei! Weh! Kue, kue, kue. Kue, kue. Kue. Belilah kue, Bang. Sorang lah, sorang lah, sorang lah. Weh, kue, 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 kue. Weh, kue. Mainan kue. Hah? Aden? Manga lo Aden dah? Lawa dilewat ang. Wang, manga lo Den? Liok ang, ndak Den doh. Manga namo ka bali kue ndak? Tu iyo nah inyo. Ah, jadi kito bali kue mo. Eh, padialah. Apo bali kue jua tu? Jadi manga kini, wang atau Den ko? Aku nan jua. Kue nang tanyoan ko. Nggalue nampak dang. Ado membawa kue. Oh, membawa kue ang. Aku nan jua. Aden mambali kue. Indak manjua kue ro. Nak manangai duang ro. Kama mato ang. Oh no. Bukan sakit. Caci kambiang lagi. Paja sakik ah, tadi cikue, kini cikambiang lah leh. Lah, cikambiang lah. Lah, lah, kaja kue tu lah.